Liturgi Minggu notoken serayan. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna i bas wari enda pe kita ngelakoken kebaktian i tengah-tengah jabuta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Marilah sibenaken kebaktian enda alu dem pengataken bujur man Dibata. Kata penaruh, kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna ngejapken sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton, alu bage sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Mari radu ras kita rende. Kebaktin Minggu notoken serayan enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si enggo milih kita jadi serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus, si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerempaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Masmur 105 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende ipandu organis ras song leader. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketusenta i bas ngikutken pendilona? Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta ipandu organis ras song leader. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, nina Dibata. Kenca bage, sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si buatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Jesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta ipandu organis ras song leader. Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, la ula jalus dahengku. Dekahken sorangku erlabuh, o Tuhan, ngendesken bingko-bingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la hatan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terligen i bas adep-adepenndu, kerina salah lepakku. Dekahken sorangku erlabuh, o Tuhan, ngendesken bingko-bingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la hatan bas kiniulin. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas Kitap Josua, bindu 1, ayat 16 seh 18. Josua, bindu 1, ayat 16 seh 18, bagenda katana. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras patuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Seh jenda me Kata Dibata si jadi bahan ogen man banta i bas wari enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan i bas kekelengenNdu si seh paksa enda tetap igejapken kami. Meriah ukur kami, ate kami ngaloken kerna kataNdu i bas paksa enda. Tuhan, Kam si masu-masu kami, segelah kata Tuhan si dengkehken kami bas paksa enda, banci min turah ras erbuah i bas kinata kegeluhen kami. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, i bas ndengkehken kerna kata Tuhan i bas paksa enda. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibuat i bas Heber 13 ayat 15 seh ayat 19, bagenda kerna Kata Tuhan. Heber 13 ayat 15 seh ayat 19, kuogeken man banta kerina. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sebab si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Terjeng jenda Kata Dibata, wari si sendah kekelengen Tuhan, ngingetken man banta maka i bas kita nggeluhken kegeluhenta selaku kalak Kristen, tentu harus lit saling menopang, lit saling mendukung, bage pe adi ateta maju persadanta e, tentu harus mau saling mengevaluasi diri. Kekelengen Tuhan i bas paksa enda, temata i bas wari si sendah, patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Ertina si man basenta i bas minggu enda, e me kap uga kin selaku serayan Tuhan ras uga ka kin dukungenta nandangi serayan Tuhan e selaku kita perpulungen Tuhan. Jadi ertina i bas memajuken bersama persadanta, ya, baik secara pribadi lepas pribadi, bage pe i bas persekutun, tentuna enda harus tetap sibenahi radu ras. Gelah alu bage, i bas kerina kesalahen-kesalahen si ndube enggo jadi, la e ngambati kita guna ngelakoken kemajun ku lebe wari enda. Engkai maka perlu dukungen, engkai maka perlu pertoton i bas perpulungen, bage pe i bas serayan Tuhan, kerinana e guna banci mengintrospeksi diri, mengevaluasi diri, mereken gegeh, gelahna i bas pemilihenta selaku anak-anak Dibata, sieteh kai nge enda dahinta, sieteh uga nge enda oratna nggeluh erkiniteken nandangi Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, i bas kesempaten enda, adi siperdiateken ndai bahan invokasiota i bas wari enda, Masmur 105 ayat 15 ngingetken man banta maka bangsa pilihen Tuhan e tentuna keleng ate Tuhan, tentuna ngena ate Tuhan, ras ate Tuhan maka ia diubahkan, la hanya terjeng icakapken. E maka sidah ndai kai nina i bas Masmur 105, "Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man bana." I jenda isingetken maka adi enggo ipilih Dibata, Dibata punya cara tertentu untuk mengubahken ia. Ras ikataken i jenda, gelah ola ise pe lit si nusahi bangsa e. Erkiteken kai? Erkiteken dia adalah bangsa pilihan Tuhan. Dingen ikatakenna i jenda gelah ola lit kalak si ngerancang kejahaten man bana. Ya, ola bahan si jahat man bangsangKu nina e, man nabi-nabiKu nina e, bahwa nabi-nabi itu adalah pilihan Tuhan. Ertina, ula lit kalak si menganggap rendah, menganggap remeh apa yang sudah Tuhan pilih i bas ndahiken dahin e. E makana isingetken ndai i jenda, ini adalah perintah Tuhan. Mazmur 105 ayat 15 enda adalah bagin perintah Tuhan nandangi bangsa-bangsa di sekitar bangsa Israel. Maka nina, intinya adalah gelahna bangsa si deban, kalak si deban arus mehamat nandangi pilihen Tuhan. Kekelengen Tuhan bagem, adi siperdiateken ka i bas bahan ogenta wari si sendah, Josua 1 ayat 16 seh 18 ningetkensa enda adalah sebuah respon, ya, respon perpulungen tupung si e, respon bangsa Israel tupung si e, i bas kai si ikataken Josua nandangi bangsa e. Maka adina siperdiateken bahwa Josua adalah pilihan Tuhan untuk menggantikan Musa mabai bangsa Israel guna ndarat i bas taneh Mesir nari. Ya, e maka gelahna siidah ka uga Tuhan memperlengkapi Josua. I ja Tuhan mereken ketetapen ukur man Josua, gelah megegeh, gelah tek, gelah patuh nandangi Dibata. Ya, janah njagai dirina gelahna perbahanenna sue ras sura-sura Dibata. Adi siperdiateken enda kekelengen Tuhan, Josua sudah sangat diperlengkapi Tuhan. Meskipun dia masih muda, tapi ia enggo siap guna menggantikan Musa selaku pemimpin i tengah-tengah bangsa e. Ya, njadiken bangsa Israel ndatken taneh Kanaan si enggo ibereken Tuhan e lit i bas kepemimpinen Josua. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken enda pergantian Musa ke Josua selaku pemimpin nandangi bangsa e, tentuna e paling tidak lit karakter-karakter yang berubah i bas bangsa Israel tupung si e. Tapi kai si idah? Erkiteken Josua adalah pilihan Allah, dan Josua ndahiken dahinna selaku pilihan Allah. Ya, sidah ndai i jenda Josua mampu mendedikasikan dirinya untuk menjadi seorang pemimpin yang baik nandangi bangsa Israel. Adina sope ayat enda, melala dahin-dahin si enggo idahiken Josua. Dengan ketekunan yang ada dalam dirinya, dengan kepentaren si rehna bas Tuhan nari, ia mampu meyakinkan bangsa Israel i bas pembagian-pembagian tanah si ibereken tupung si e man bangsa Israel. Dingen i bas kai si ilakoken Josua enda, ternyata bangsa itu memiliki respon yang baik terhadap kepemimpinan Josua. Adina sidah kai i jenda responna, icatat i bas ayat 15 seh ayat 16 seh ayat 18 si enggo iogeken pertuata ndai. Ya, maka kai respon bangsa e tentang kepemimpinan Josua yang menggantikan Musa sebagai wakil Allah tupung si e? Si pemena, nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si katakenndu man kami, banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu." Si pemena, bangsa e nuduhken ketaatan nandangi Josua. Nuduhken kepatuhen nandangi Josua. Nina, "Asa kai katandu e tek kami. Asa kai si lakokenndu e idalanken kami, ras ku ja kam lawes, ku je kami." Ertina ketaatan si lit i bas bangsa Israel bukan hanya taat i bas cakap nandangi Josua, tapi taat i bas perbahanen si ilakoken Josua. Bahkan nggit ia jadi pengikut Josua yang setia, "Ku ja kam lawes, ku je kami." Ya, si peduaken responna, "Nggit kami patuh man bandu bali ras perpatuh kami man Musa." Ya. Ertina, maka bangsa e ncidahken Josua sama dengan Musa adalah wakil Allah untuk membantu, untuk memimpin mereka. La lit si membedaken Musa ras Josua. "Uga kami patuhna man Musa, bage ka kami patuhna man bandu," nina bangsa e. Pergantian Musa ras Josua tidak membuat bangsa ini berubah menjadi tidak setia. Lang. Engkai maka ia la berubah? Engkai maka maka ia tetap patuh man Josua bagi patuh man Musa? Erkiteken nina ndai i jenda, "Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemani Musa." Artinya apa? Musa adalah pilihan Tuhan, Josua adalah pilihan Tuhan. Jadi uga Dibata nemani Musa, bage kang pemahaman bangsa Israel bahwa Tuhan juga akan menemani Josua. Ya, e maka patuh kami man bandu, bagi kami patuh man Musa. Itu yang kedua. Si peteluken, ise si la patuh, si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah. Ertina ada militansi yang kuat i je. Ise si la patuh nandangi kam, ise si la patuh nandangi kuasandu, ise si la tek, ise si la nggit ngikutken kam, bunuh nina. Kekelengen Tuhan ertina kai? Jika ada orang, ya, si la taat, si la patuh nandangi seorang pemimpin yang sudah dipilih Tuhan, konsekuensinya nina ndai adi bas kitab Josua enda itulisken, ia harus ibunuh. Tapi kai nina bangsa e ngerespon Josua ndai, katakenna, "Tetaplah ukurndu, janah teklah." Ertina, lit ketetapen ukur i bas Josua untuk mabai bangsa enda ku bas taneh pilihen Allah, ku bas taneh si enggo itentuken Tuhan. Ketetapen ukur ras kiniteken nandangi Tuhan e si ngarak-ngarak Josua i bas kepemimpinenna nggantiken Musa si enggo mate. Kekelengen Tuhan, bahan khotbahta Heber 13 ayat 15 seh 19, ya, ningetken kita kerna uga kin carana ndalanken si ngena ate Dibata selaku serayan Tuhan, bage pe selaku anak-anak Tuhan, selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, selaku kalak si nggeluh erdibataken Tuhanta Yesus Kristus. Maka nina surat Heber enda itulisken Rasul Paulus guna mpegegehi kalak Kristen, gelahna sikap i bas ndalani kegeluhen. Bage pe mpertahanken kiniteken i tengah-tengah tantangen si mberat, bage pe tetap erbahan si mehuli, amin melala gia si ngimpit ia. Ertina arah surat enda, Paulus mereken sada pengarapen nandangi perpulungen Heber enda guna banci megegeh. Aminna lit kiniseran-kiniseran si reh erkiteken ia Kristen, tapi surat enda ngelayasi ia guna banci tetap erbahan si mehuli i tengah-tengah tantangen si lit. E maka khusus i bas perikopta i bas wari enda, cara nggeluh i bas ndalanken si ngena ate Dibata. Piga-piga si ipahami kami itulisken i jenda si pemena. Kalak Kristen si nggeluh i bas Kata Tuhan, si atena ndarami ntah pe ndalanken si ngena ate Tuhan, harus lit piga-piga hal si igelemna. Si pemena nggeluh dem pengataken bujur ras pujin man Dibata. Ertina, kalak Kristen harus mampu bersyukur, harus meteh mehuli, ngataken bujur maka kai pe si terjadi bas geluhna e adalah bagian dari pemeliharan Tuhan nandangi ia. Ras puji-pujin e isehken arah pengerana bage pe arah ende-enden pujin. Pengataken bujur nandangi Tuhan, menghargai kehidupan yang sudah Tuhan berikan. Ya, dem pengataken bujur. Ertina cara nggeluh i bas ndalanken sura-sura Dibata si pemena, si itulisken i bas ayat 15 enda e mekap, nggeluh e harus dem pengataken bujur ras iisi arah puji-pujin nandangi Dibata. Si peduaken, nggeluh e i bas persembahen si payo. Kai kin persembahen si payo? E mekap pengakun bahwa Yesus adalah Tuhan. Persembahen pengataken bujur si tepat, persembahen si payo rikutken surat Heber adalah pengakun bahwa Yesus adalah Tuhan. Si peteluken, ola lupa erbahan si mehuli ras nggeluh si sampat-sampaten. Pengakuan akan Tuhan e membuat kita sadar siapa kita, ise kita. Kedungenna harus kita nggeluhken kegeluhenta enda i bas perbahanen si mehuli ras si sampat-sampaten, sada ras si debanna. Ngingetkenca man banta maka kekelengen Tuhan. Adi ateta ndalanken si ngena ate Tuhan, harus sicidahken arah perbahanenta si mehuli, bage pe arah kita nggit nggeluh si sampat-sampaten. Si peempatken itulisken Paulus man jemaat Heber, maka patuhlah man pemimpin-pemimpin, ya, ras ikutkenlah katana, sebab dia adalah wakil Tuhan. Janah ikatakenna i jenda, la ia erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jawab man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna dahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Kekelengen Tuhan khusus i bas ayat 17 enda, Paulus nekanken maka kepatuhan nandangi pemimpin, baik e pemimpin secara pemerintahen, bage pe pemimpin rohani khususna i bas ayat 17. Adi begikenndu, adi patuh, adi ikutkenndu ia, erguna man bandu. Adi lang, tentu e latih akapna, la meriah ukurna, kam pe la lit gunana nina. Kepatuhan nandangi pemimpin rohani adalah kehamaten nandangi Dibata. Isingetkenna ndai jenda sebab kai si lakoken pemimpin rohani e adalah pertanggungjawabannya kepada Tuhan. Tentu kai si dahikenna, kai si lakokenna, kai si cakapkenna guna nehken pengajaren, semuanya pertanggungjawabannya adalah untuk Tuhan. Sebab dia adalah wakil Tuhan untuk perpulungen e. E maka harus lit je timbal balik. Pemimpin rohani harus menyadari siapa dia di hadapan Tuhan, ras perpulungen e pe harus ncidahken kepatuhen nandangi pemimpin rohanina, sebab adi sama-sama bekerja, saling mendukung, lit gunana man banta. Adi lang, latih ngenca datken pemimpin rohani e, la kam meriah ukur perpulungen e, piah dungna la lit gunana man bana duana. Si terakhir isingetken Paulus i jenda, "Tetaplah ertoto man kami." Ertina Paulus menyadari gegehna ertahan, gegehna menulis, gegehna nggeluhken kegeluhenna adalah erkiteken pertoton perpulungen e. E maka ipindokenna man perpulungen gelah tetap ertoto kerna Paulus, gelah banci bas sekali nari pe jumpa aku ras kam, gelah banci ia ndarat i bas penjara nari nina, gelahna banci ia ergegeh i bas ndahiken dahin e. Bahkan nina, tek kami maka bersih perukuren kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Paulus mengerti siapa dia. Tehna uga posisina, ras dia paham ulih pertoton adalah gegeh guna banci ndalani kegeluhen pelayanen si ilakokenna. Kekelengen Tuhan, bagem renungenta i bas wari enda. Si telu enda invokasio, bahan ogenta, rikut ras bahan khotbahta i bas wari enda, pelin-pelin kal gunana man banta, bage pe man serayan Tuhan e. E maka buat kami piga-piga aplikasi man banta i bas wari enda si pemena. Patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Sidah ndai bas perdalanen Paulus melayani, dukungan yang terbesar si idahna i bas kegeluhen pelayanen e adalah dukungen perpulungen. Uga perpulungen e ipindo guna ertoto nandangi serayanna. Minggu enda pe igelari Minggu Notoken Serayan. Gelahna banci serayan e tetap erdahin alu mehuli, tetap bertanggung jawab man Dibata, ras ndahiken dahinna alu mehuli. Ternyata dukungan yang paling besar enda rehna i bas perpulungen nari. Ya, dukungen e banci i bas bentuk pertoton. Dan yang lebih real adalah uga teridah kesetiaan, kepatuhen nandangi Tuhan, teridah uga sikapta mehamat nandangi serayan Tuhan si enggo ipilih ras si enggo itangkuhkenNa. Ertina kekelengen Tuhan, perpulungen harus lajar. Kita semua harus belajar uga ncidahken kehamaten nandangi orang yang sudah dipilih Tuhan. Uga seharusna ncidahken kepatuhen nandangi ise si enggo ipilih Tuhan ngelahi bas perpulungen e. Sebab kita paham bersama bahwa serayan Tuhan e adalah hasil pemilihan kita. Ya, ras e adalah pilihen Tuhan. Sebab banci nge ateta e si pilih la e jadi pertua, la e jadi diaken. Tapi erkiteken campur tangan Tuhan, Kesah Si Badia nampati, maka pertua diaken e enggo ipilih, enggo itangkuhken. E maka dukungan yang terbaik adalah setia nandangi Tuhan. Cidahken kesetianta nandangi pemimpin e, nandangi pertua diaken e, nandangi serayan Tuhan e, dingen totoken, gelah tuhu-tuhu banci erdahin alu mehuli. Piga-piga hal si man pekenan niakap kami i bas sikapta sedekah enda nandangi serayan Tuhan. Si pemena e me kap mari, sirgailah serayan Tuhan e selaku pilihen Dibata. Sebab adi kurang pengerganta man bana, ate-ateta ngeranai man pertua diaken e. Ate-ateta ngaturken sikapna. Ate-ateta si perengko ka pe banci perban nguda denga nge ia misalna. Atau la kita siap misalna, ya ula ia suruh ertoto, lo ia pas. Banci jadi bage. Tapi adina siakap ia adalah pilihan Tuhan, meherga siakap, sirgai e, sirgai ia i bas kengudanna, sirgai ia i bas pemilihan Dibata, sebab Tuhan pasti memampukan serayan e. Maka perlu, ya, sipeturah ukurta guna sirgan nandangi serayan Tuhan. E maka dukung i bas pertoton, gelah tetap megegeh serayan e kerina erdahin i bas keleng ate Tuhan. Serayan e pe lit pergumulenna. Serayan e pe melala tantangenna. Ia pe latih ka nge akapna ncari, latih ka nge akapna ndalani kegeluhenna. Tapi uga gelah ia tetap setia. La talu erkiteken kesibukenna, la talu ia ibahan doni enda. Tentu ia pe harus sidukung. Serayan Tuhan harus itotoken gelah megegeh ras tetap erpengarapen nandangi Tuhan. Sebab banci jadi serayan pe lemah ia. Lemah dingen banci ka nge talu ia iban doni enda. Tapi adi kerina perpulungen e nginget pertoton nandangi serayan e, ingetna notoken serayan e, tentu megegeh serayan e guna ndahiken dahinna. Bage pe si peduaken, selaku serayan Tuhan, kai nge enda harus si man pekenan? Tentu harus lebe lit bas kita kininggiten, me bage. Kininggiten i bas ndahiken dahin enda rehna i bas Dibata nari. Waktu kita ipake, waktu kita ipilih Tuhan, tentu lit penggejapen bas kita, maka kita pasti diperlengkapi. E maka selaku serayan Tuhan harus nge kita siap katawari paksa pe guna ipake Tuhan melayani. Tidak mudah tersinggung, la nukah megelut, mau membuka diri, mau memaafkan. Sebab arus siinget kita erdahin bukan hanya untuk perpulungen e, tapi kita erdahin pertanggungjawabennya adalah untuk Tuhan. E maka si peduaken, selaku serayan Tuhan pe harus tetap lajar. La banci gelgel je, gelgel je lang. Adi pernah salah, pasti pernah lajar. Nggit lajar. Enda la enggo ka salah, lalap ka la nggit lajar. Aku me pertua ninta ka je, la banci bage. Tapi selaku serayan Tuhan harus mau membuka diri, mau belajar. Adi kin ndube salah, lajar, gelah ulanai salah. Nggit ipake Tuhan, ertina nggit mereken diri ipelimbaharui katawari pe. E maka nggejapken, dahinta enda dahin guna Tuhan. Ertina maka prioritas yang utama adalah untuk kemuliaan Tuhan. E maka mari, selaku serayan pe, kita tetap harus nggeluh ertoto man Tuhan. Lo kari si pindo perpulungen e notoken serayan e. Tau-tau kita pe lalap nge la sitotoken man banta, lalap nge dahin si la mehuli si dahiken kita, lalap nge la nggit berubah, lalap nge mekeng, tentu enda la serayan si ipelimbaharui Dibata. Tapi uga carana gelah kita nggeluhken kegeluhenta payo bagi pemilihen Dibata ndube man banta, tentu e harus sipala-palai. Nggeluh i bas kepentaren Tuhan, ndahiken dahin Tuhan, ras tetap siap guna melayani Tuhan sepanjang waktu yang Tuhan berikan man banta. Bage pe kekelengen Tuhan, baik perpulungen, baik serayan Tuhan, tentu harus ncidahken ketutusenna, kesetiaenna man Tuhan, saling mendoakan, saling mendukung, ras cidahken kepatuhen nandangi Dibata. Lit pernah kalimat ibaca kami, nina bagenda, untuk saling mengoreksi diri secara bersama, tentu harus nge tetap lit pelimbaharui bas geluhta. Nina bagenda, "Adi bagi kam e pendetandu, enggo nge kam ermeriah ukur," nina. Kalimat enda tentuna banci mereken motivasi nandangi kita. Adi bagi kam e pertuandu, enggo nge meriah ukurndu. Adi bagi kam e diakenndu, enggo nge meriah ukurndu. Ertina maka, kalimat enda ningetkensa gelah setiap hari kita sadar siapa kita, ise kita, ras tentuna i bas kesadarenta mengevaluasi diri e, sidahiken dahinta alu mehuli. Uga gelah meriah ukur Tuhan i bas geluhta bage silakoken. La lit ngasup, la lit gegehta guna si. Tapi firman Tuhan ngatakensa i bas wari enda, kerina kita punya waktu, punya kesempatan, dan punya gegeh guna ertoto radu ras. E maka perpulungen pe cidahken kesetiaan kepatuhenna nandangi Tuhan arah pertotonna kerna serayan. Serayan pe tetap megegeh demi alu kepentaren Dibata, alu bage pertoton e ngena ate Tuhan. Ras inget, ula curnaken gelar selaku serayan e. Baik perpulungen, baik serayan Tuhan, ula saling menghujat kerna kependetaan atau kerna pertua diaken atau gelar serayan itu sendiri. Sebab kai nina ndai i bas Masmur 105:15, "Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabiKu." Ertina kai? Tuhan punya cara untuk menyadarkan semua orang. Tapi adina niatta jahat mandangi pendeta, niatta jahat mandangi pertua diaken, niatta jahat nandangi serayan Tuhan, Dibata pagi ngukumsa kalak si bage rupana. Maka mari sipesikap kerina man banta. Selaku serayan Tuhan, kita lakukan yang terbaik guna kemuliaan gelar Tuhan. Kita dukung serayanta arah pertotonta perpulungen. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kata Tuhan si enggo idengkehken kami radu ras i bas paksa enda. Tek kami maka Tuhan si ngajari ras mereken gegeh kepentaren man kami bas ngantusi kerna kataNdu enda. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, segelah ngasup kami ndalinken kegeluhen kami, bage pe ngasup kami makeken kerna kata Tuhan si enggo idengkehken kami bas paksa enda. Bujur Bapa, endesken kami dage geluh kami ku bas tan perkuah ateNdu. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah nina i bas Keluaren 25 ayat 2, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Sana kita i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan. KekelengenNdu si tetap igejapken kami bas geluh kami, pemasu-masuNdu si tetap icidahkenNdu man kami, bujur i bas kerina perbahanenNdu si mbelin e nandangi kami. Tuhan, enggo ibegiken kami kata Tuhan i bas paksa enda. Ajari kami segelah tetap kami ngasup ndalanken sura-sura Tuhan, si ngena ate Tuhan i bas kerina tantangen-tantangen si lit i tengah-tengah kegeluhen kami. Secara khusus, ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus si ngelayani i bas GBKP si malem enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina serayanNdu. Bereken gegeh, bereken kengasupen, bage pe keriahen ukur guna ndalanken dahin erberita enda. Pengasup kami ia, gelah terus ersaksi i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah perpulungen, bage pe i tengah-tengah masyarakat si nterem, gelah alu bage kerina serayanNdu enda pe ngena ate Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, idemindu alu kejuah-juahen rikut ras rejeki, alu bage serayan enda ngelakoken si tuhu-tuhu si ngena ate Tuhan ilakokenna i bas geluhna. Pengasup kami ia kerina, guna ngadapi tantangen-tantangen geluh enda, gelah tuhu-tuhu Tuhan i bas kai si ilakoken serayanNdu, mpermuliaken gelar Tuhan saja i bas kegeluhenna. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, cara khusus ertoto kami kerna persembahen, pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami erkelangken minggu enda. Tuhan, Kam si masu-masu persembahen enda, gelahna terpuji termulia gelar Tuhan, terbeluh gerejaNdu makekensa guna alat pelayanan ersaksi nandangi nterem jelma. Bage pe Tuhan, secara khusus ertoto kami kerna keadaan bangsa ras negara kami, bage pe kami kerina, i ja pe kami tading, Tuhan, erkiteken pandemi virus corona enda, ngajari kami guna tetap njaga kebersihen kami, guna tetap setia ermasker ku ja pe kami. Bage pe ajari kami, Tuhan, segelah tuhu-tuhu banci pakeken kami geluh kami jadi kesaksin nandangi nterem jelma i tengah-tengah pandemi enda. Mindo kami, Tuhan, pengasup kami, gelahna kai si lit i bas kami ipakeken kami jadi berkat, jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami, Tuhan. I bas paksa enda pe ertoto kami, segelah Tuhan si mpengasup pemerintahan kami, bage pe kerina dokter perawat medis si menangani kerna pandemi virus corona enda. Tuhan, Kam si masu-masusa, bereken gegeh, bereken kesehaten, gelah ratur kerinana pepagin, banci ka kami nggeluh nyaman i tengah-tengah bangsa kami enda, bage pe perekonomian kami i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda, Tuhan. Ajari kami gelah la aru ate kami, ajari kami gelah la mbiar kami bas ngadapi situasi enda, tapi erpengen ras erpengarapen kami man Tuhan, sebab sebagai anak-anak Tuhan tek kami maka icukupken Tuhan kerina keperlun geluh kami. Tuhan, sampati kami, segelah ngasup kami tetap meritaken Berita Si Meriah i ja pe kami ringan. Bujur Bapa, enda sembah rikut ras pertoton kami man Tuhan, aloken Kam pasu-pasuNdu dage kami kerina, gelah terpuji termulia gelar Tuhan arah perbahanen kami pe. I bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Genduari seh kita i bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kita jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu radu ras kita rende muji Tuhan. Sepasana kita nutup ibadahta i bas wari enda, mari sibelasken dage pertoton Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, GelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ngayo Dibata ersinalsali babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.